¿Cuáles son? ¿A Luis? De la rodada que nos íbamos a hacer con Mario. Y salimos a... Pero es que Manzana no tenía nada que hacer, ¿no? Pues qué. ¿Estás? Cada quien con su club, con sus motos, con las nenas, con las mamalonas. Una rodada vial. Con varias motos, amigos. Pues de vuelta, después de algunos problemas, algo fuertes que tuve, que tengo yo todavía, pero pues ni modo, hay que seguirle dando y vamos a seguir con esto. A seguirle porque la vida también pide seguir. Vamos a disfrutar un rato de este domingo con las motos. De la circulación de tránsito, mediante la utilización de conocimientos prescritos en las leyes, reglamentos y normas de conducta, bien sea como peatón, pasajero o conductor, a fin de usar correctamente la vía pública, previniendo accidentes de tránsito. Por esta razón, la Secretaría de Seguridad y Protección Ciudadana, a través de la Dirección General de la Policía Vial Estatal en coordinación con la Secretaría de Movilidad, agradece su participación y asistencia a esta primera rodada por la seguridad vial. Presentaremos ahora a las autoridades que nos acompañan. Licenciado Toribio López Sánchez, Director General de la Policía Vial. Cuando lejos que está de acá, ando ganas de encontrarte. Tenemos pues se coloque, por favor, para ya iniciar y dar el banderazo de salida a esta primera gran rodada por la seguridad de la moto. Llora mi pena de amor que amaré.